dia ko tiatum nang litum pidi nilitum ka chop khalom nang chitong do na pot nilitum ahin pe nang litum aphan kardom la pen choro lo pini nang litum aphan nang chop khanang kok abang ke lahan lo je nilitum no kedam tang ni phai kep ar ni chiti achik lo labang so september achik lo si nilitum WKSA mate women karbi student association abang amahang pa thek pon tang lo la si hala swar ni nilitum swar lo bang chelang pet pen hala swar ni arpu sirame nilitum chedon sarben chebak ponlo mai phi arpu abang ke nilitum sang et sing narpi aki hai pi phan sinitum pek ponlo lapen kongchung bang abang ke lang mirchi terang pi aki hai pi phan sinitum hala suhu chedon sarben chebak ponlo lapen dun mai phi bang nili phan sinang pek ponlo nili sameritika teron pi lapen kongchun bang dun kongchung bang abang ke kabin teron pi aki hai pi phan si hala swar ni litum bak ponlo mane chebak ponlo la si pini abang ke pinia bangke nilitum la bangke declaration lo je nilitum karbi women karbi student association pini ka declare pon gr ni lo phit sidame pini nilitum chingwai bomahut haladak nilitum pidi ka chingwai adim la bangke hotel hempi long sinitum pathik pon lo haladan nilitum chingwai bomahut halapu karbi rongasar amai atum pen la pen ke Karbi Student Association rothom ne bine Samson teron aro bendana chitong rut besini tum chini lapen ke pu casing long pho pen chenglok lamding road pen serame haladak alang litum phan invite vipin serame nak chitong lo alang litum je nilitum labang so ka formation bang chok che pu hala KSA pu athe mane award se bang nilitum en pon der pot pu si labang so awards la KSA nilitum ke en pon along alang litum nilitum chethan chebum pamenang ko phansi aphibang ke tochok alang litum energy ke ding pen lo pot alang litum hong si na pang hong nang re lo pon non bang ke alang litum hang ek den nang ko la so ke hang ahut alang litum aggressively nilitum aphan banner abang hekngoi pusinang toyere amasi nilitum abang ta arjulo je ke pi pot lo la ke ko nilitum crime lagi claim gali ke nitum just an organization se ke form chot ke pu nilitum ta che thak tun lo alang litum bangke nilitum thanga problem ave you just remove the word KSA ante ko pipot lo la ke pu nona bangke nilitum bangke lalo je they don't know about our aims and objective la so po selang litum misunderstood that typo la si nilitum aim and objective bangke nili soarlo let's focus on W soarlo karbi lo charlia song bangke soarlo phan an so sesi women safety puthak women protections lahai nangji ba puthak sini tum che song pon ji puni tum aim and objective do la selang lu tum ka chini ne pensi ni tum phan kopine rat chali alle tam ho ma jungjung me thang alle phan ke claim si nang tin rong lo ne pine alang li tum bang la misunderstanding bang do kok lo ni li tum phan amat si alang li tum ta aggressively pen banglo ni tum phan banner bang nang li tum non mat la khatai no ko hadak pen block no ko ni tum phan amasi ningi du amasi ni tum ta ko pi pot ma ni tum thang age chok che abe ik si organization ni tum ke seng chot le ni li tum ma phan ko pi sila so nang i pu ma ko ha so ning duk do wan ni lita adima long mat ning duk chepak lang lo ni lita ning che khang ne swar lo ning ko ma se hadak ma ni chiru wong lo une dat sameal aphi bang ni li pulo je let's talk peacefully chingki pa menang chethan pa menang lahai pu thak bangke ni tumra kelet doji ke thek the doji le tum labang ke karbi hejana pot no na bangke let's be united sinili pudam ji athe nili tumke w pulote lake swarlo atumke not put a faction avelang karbi lo charlia song ke dolo road truck non kalang lo road truck bagda do kok thai po seta men no na bangke nili tumke swarlo karbi lo charlia song pasi chipuda la si soarlo karbilo charlie song ke nitum karbilo charlie song phange thak duni gali lake we are even trying to make them a unification of karbi student association pasini tum kudanchi nangli tum chingrum noi pena ba manangli tum chingrum that pasar me nili tuma mat sita me nangli tuma long rd nang pidun po la pen ke nili tuma pen ki punang ji bang lalo je karbi student association pu hala so KSA pen pinidak nili tuma phan mai sirame pulo nang pado long pa me da sang sini tum thegam long lo sirame thang the lasi nili tum da WKSA pu non award sabang
jongsi alang litum ladak pen la KSA men bang en pon pide nang jiblo te alang litum firstly chingrum tha chingrum de da phian lo te nilitum a hok pet lo nang tum pinama chingrum de plo te nilitum a song ke pinama se amen ta chelar lo da bang so WKSA po nilitum amen chelar phit po la an lo nitum a hin pen ke la si all we want is ki nitum ke bang against kali nang litum against kali nilitum ke nang ji ke nang litum unification nang konon ke nang litum united not I clivet do non nang litum chingrum po pulo sami mentul mati ke chingrum po nilitum soarlo tum ta ning du ke chepaklang lo ning kipung ke chepaklang lo je mentulo ante mentu sinang tum asai ki claim po we want to see the result nitum result thaklong le tik ke non bang ke nitum ke sang selo lake la so song ke nitum la pusi padam bom po madula nitum pan nang ther hap no jong hai kham the no seda me la puan chot lo non ke nitum amahang pa thek tang lo pot jong si KSA nang litum chingrum thek polo te la an si nilitum ke la so WKSA ke ame nang chilar don po la pen a hok pe jong sinang litum pe ni kache song a hok pet pula tang tini tum sermi hadak ardi nang chupi donji haladak nilitum bang si nang song donji lasi lan chor lo hai lasi don pen ke tum che judge tap nang ne we are doing for politically tang ho rap chali ali phan ta ho jungjung ali phan la bang ke nang ne nitum phan judge tap dang ne nitum a hok pet we are a neutral body we are trying to do what student organization have to do organization atum this see student body atum ku PC ki claim nai ma mithang ali phan nang ne pusi ni tum non labang so to set an example of woman empowerment in Karbi Anglong kisini tum chipudamji lasi chorolo lapan sinililam thing ton poniko kardo